Hai, rimchaksotai ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Chong·motan angni ia Balgawe Silaigen channel-ona, da·al an·ching ia pulni gimin niangna. Ia pulan ijora ong·a. An·ching iako Asoka flower ineba saobarangde aganaia. Iani bimingde ijora ong·a. Ia pulko ge·anini gimin an·ching niangna. Ino a·sal nanggiparangko on·anini gimin niangna. A·sal on·dapgiparangni gimin niangna. Maiko on·e mingna silatna gita man·gen. Aro bibalatna gita man·gen. Da·o ia wachi kari somaio bibal nasigipa ong·enga. An·ching ia ding·a gimik ia October jarangon bibale dongaigen. Uni gimin iano maiko on·ode nambate bibalgen aro sildapatna gita man·gen. Uni gimin an·ching niangna gita am·enga. Da·o ino an·ching pulrangko bibalatanio name name ge bibalatna gita sika. Pulrang noko name bibaljaode, siljaode, an·tangtang ge·oba subita ong·jamo. An·tangtang iako gisiko nange simsakna gita nanga. Uni gimin mairangko on·ode namgen, mairangko on·ode silbatgen, urangni gimin niangna. An·ching da·o joljol kamrangona re·bana, mairangko dakna gita nangachim, mo. Degongengon ia a·mangko na·simang konge ra·bo. Ia pulni ja·kamko ne, ia pulni ja·kamko konge ra·bo, dake konge ra·bo. Mikkarangko waiming man·dikatjok, ripengrang. Mikka chingode jiman dakple. Ia konge ra·bo. Injaman na·simang matchike a·salko on·na gita man·gen. Ia matchike a·sal ong·a, ia matchike a·sal ong·a. Ia na·simang on·bo. Indike ja·kam on·atbo. Ia ja·kam on·ataibo ripengrang ne. Dulen kitim on·bo ne. Anga mijan nikon an·tangde on·e donjok, indiba na·simangna da·o mesokatasa ong·aia. An baksana on·na nanggipara ia donga, minggni. Ikoba on·na gita man·gen. Ia gipokgipa ia SSP ong·a ia. Ia SSP ong·a. Iako agriculture dokaniko man·gen. Agriculture-ni bosturangko palgipa dokano man·a. Uni gimin iako ra·na gita nangode na·simang ua dokanongo man·jaode online ka·na gitaba man·aigen. Flipkart-rangniko online ka·na man·aia, Amazon-rangniko online ka·na gita man·aigen. Na·simang search ka·eming am·aibo, SSP inemna. Unon iako na·simangna kg hisap aro damba unon na·simangna mesokatagen, iako on·na gita man·gen. Iako ino dake pue on·atbo ja·kamo. Bang·gija bang·gija dake pudule on·ataibo. Ianike. Aro unbaksana mingsagipara ia mingsa ong·a. Ian bone meal ong·a. Ia grengniko tarigipa ong·a. Greng ginchi ong·a. Iakoba an·ching on·na gita nanga. Mane iarangko on·asa pulrang silbata. An·ching matchike a·sal on·mangko on·aigenchim ong·ode iarang dakple nambreja. Iarangde bang·ede a·sal nanggipade ong·ja. Indinba an·ching a·arango ge·ode name silaigipa ong·aia. Uni gimin iakoba dake on·atbo. Name silatna gita sikenchim ong·ode iakoba ino bang·gija bang·gija dake pue on·atabo. Dake pue on·atabo mo. Ino. Okay. Da·ode bang·e on·na gita nangja, ian ong·aiaha. Da·ode ian na·simangko a·mangko agape donatpilbo, na·simangni cho·e side-o waletgipaniko a·mangko agape on·atpilaibo indike. Agape donatpilbo. Agape on·atani ja·mano mikkarang wajaha ong·ode na·simang iako chirang rudape donatna gita man·gen. Unode iana an·chingni bilbrogipa ja·dilrangban cha·a, ua ja·dilrangban cha·giparang iarangko name dake sale ra·anggen. Unode an·tangba sildrobana gita man·gen, namdrobana gita man·gen. Iako nosto ka·na sigipa bijak ian dake rimitgiparang dongamo. Ia rimitgiparangko ake galatbo. Griode rimitaia rimitade indiba, iako nanggija dake rimitenggipa kamberangoni rimitbaenggipa ua dakgiparangni giminsa on·na gita nanga. Bijakrangko ga·tongrangkoba silaiken aro bibalkoba dal·dale bibalatna gita dakchaken. Aro kambe ge·anten bibal ong·katbagen dake name bibalgen aromo. Anga iako mijan on·e tarie donaha, uni gimin ia bibalrang song·batokengjok da·on seng·gnangmo. Ianike. Anga ia pul dingtang dingtang donga, indiba dingtang dingtang biaprango ge·ani gimin anga re·jojoe mesokatjawaha. Da·o iako pangsakosa mesokata, gitchak donga ango. Aro ia dakgipa ia orange colour donga. Ia rong. Ia orange colour donga. Aro gitchakba donga, aro pinkba dongachim. Aro chongipa size-ba donga. Chongipa size-toba niken, dingtang dingtang rong donga, pangbriang donga, ua dingtang dingtang rong ong·a, bang·e jelkuja angoba. Aro uno satna nanggiparangniba niangna dongne, an·ching ua jekon liquid ong·chakachim uara uko satna gita nanga, uarangniba niangna dong. Mo, video-ko bon·aona skip ka·gija niangbo. Na·simang je dakode joljol ianigimin ma·sina man·a gita. Dikeming ripeng iara chonchongipa jat ong·a. Iako pul·disite anga ge·ska. Da·songni mesokgipakoba anga a·on ge·aia. Maina dal·dala ong·ani gimin a·on ge·a. Ia chone bibalatna man·gipa ia chongipa jat ong·a. Ia apsan jatan. Iara chone bibalskaamo. Ia bibalbakuja. Uni gimin anga ino a·salrangko on·na gita nangenga. Ia dake bibalkuja ong·ode a·salrangko da·on on·na gita nangenga. Uni gimin na·simang iako name dake nie ra·angbo. Maidake on·na gita nangachim. Ia dake an·ching poto ge·giminkode a·ako dake cho·bilatbo. Ia dake ja·dil napile ja·dil naisa on·bo. Agre ning·tue cho·nabene. Ong·jajokode ia nosto ong·gen. Ia dake cho·bilatbo a·ako. Ja·kamko dule, ia pot riking rikingko cho·dule ra·bo. Ino na·simang iakon puatna gita man·gen ianoba, apsankon. Maina iarang apsan jat ong·ani gimin, ia chongipa jatsa ong·aia, chongipa desi variety ine agana iako. Chongipa jat ong·a, uni gimin iako chone poto ge·na gita man·skaia, chonate mo. Ge tarieming nameke iako pudapna gita man·gen mo. Maini gimin on·dapna nangani ingenchim ong·ode ia dake bijak rimitgipa dongamo, bijak rimitgipa ia kambirangba rimitaia ong·ode iarang namja. Rimde rimitaia brihajokode ja·kamde lastgipa, lastgipa ka·machini lastgiparangode rimitbaia indiba iade dakgipade mamung ong·ja, indiba ia dake kambirango rimit sotsotna nanggenchim ong·ode nosto ong·na a·bachengbagenchim ong·ode iarangko on·na gita nanga. Ia dake da·siangni mesokata uan apsankon puataibo. Ia dake ja·dilo pue pue on·ataibo. Matchiki a·sal aro iarangko on·eming, iako bang·gija bang·gija dake pue on·bo, bon milming ia SSP-ko dake brine pue on·atbo. Ja·mano na·simang iako chi rudape donatbo jakode sipangeming ja·dilrango iarang jimena man·a gita aro ja·dilrang gita salangneming bijakrangko nama gita tariatna man·a gita. Jedakode iarang ta·rake bibal chong·bana gita man·gen aro bibalrangna gita tariangna gita man·gen mo. Bisongba an·chingni maidake mandeni cha·aniko nanga, udaken bisongnaba nanga dingtang dingtang cha·anirangko. Uaiko matchiki a·salmangko on·e ge·aio. Ong·de ong·aia, ong·ade indiba iano chu·onggijagiparang ong·aia aro dake bijakrangna mitam chu·onganirang ong·ja, uni giminsa ian dakgiparangko SSP-rangko aro ia bon milrangko on·na gita nanga aro bijako satapaniba donga. Ianoba chu·onga gitan nanganirang donga, uni gimin uko anga da·o na·simangna tarie mesokatna gita man·enga. Iako bijako satna gita man·gen, tarie anga mesokatna dong ukoba. Ua samkoba anga mesokatgen, ua a·salkoba, mainde fertilizer. Uarangko anga mesokatna dong, na·simang niangkubo, bon·ana video-ko niangbomo. Dakeming ripengrang, ian botolo satgipa ong·a. Ia Miraculan ong·a. Iani bimingara, ia Miraculan ong·a. Ia samara. Iako na·simang chi baksa brinemingna, chi liter-sa baksana, iako totot gittam on·emingna na·simang satna gita man·gen. Pul bijakrangko anga brineming na·simangna sate mesokatna gita am·enga. Maidake satna gita nangachim, maidake brina gita nangachim, na·simang nie ra·angbo. Ia samara plant growth regulator ong·a. Ia Miraculanara, uni gimin iarangko on·na gita nanga. Ia an·chingni pulrangni dal·droanina ia simsakgipa ong·a aro namgni ong·gipa ong·a. Ino pulrangna nanggipa bosturangko, nanggipa a·salrangko ino brine on·gimin ong·a. Uni gimin iako na·simang online ka·na gitaba man·aigen. Aro agriculture-ni dokanrangniko sandio man·ja ong·ode na·simang online ka·na gita man·gen. Na·simangni bajalrango agriculture-ni bosturangko palgipa dokanrang donggenchim ong·ode na·simang sandina gita man·gen. Uni gimin urangniko sandie nibo. Uno man·jagenchim ong·ode na·simang online ka·na gita man·aigenmo. Da·siangni agana gita Flipkart-rangniko. Maidake brina da·o an·ching niangskana. Ia dake liter-sa sakgipa jokrangko ra·bo, uno chirangko gapatbo. Liter-sa ong·e gapate ra·bo mo. Ia dake liter-sa ong·e gapate ra·bo. Uno na·simang ia samko totot gittamrang on·bone, ripengrangde bang·e on·abene. Totot gittamrang on·aibo. Ian dakgipa liter-sana anga pangnan brine brine mesokatrangenga na·songna. Mo, nike totot gittam, totot brirang on·bo. Nike mingko name dake wingbone, ripengrangne. Nike name dake wingbo. Iako bijako satskagipa ong·a. Na·simangni pulrango bijakrang rimitbaode iarang dakchakaniko namen man·a. Iano nang·ni pulkoba dal·drona gita bijak gita ritimna gita dakchakgen aro bibalrangnaba ino namgnirangko on·e tarigimin ong·a ia samara. Uni gimin iako na·simang satapna gita man·gen. A·o on·an baksanaba iarangko satapode na·simangni pulrang silsile tangsime donggen. Mo, uni gimin iarangko on·na gita man·gen. Iarangko maidake on·genchim ong·ode na·simang spray ra·bo. Ianike spray-ko ra·bo mo, anga da·sim na·simangna brine, iano brine donmanjok. Ianike spray ra·bo, iano rubo. Ia bringiminko rueming na·simang satna gita man·gen. Maidake satgenkode na·simangna anga mesokatna gita man·dikenga on·chimo. Da·ode ready ong·aha. An·chingko dake satatbo pulango, pulangni kosako dake satataibo. Dake satataibo. Iako satengon na·simang satsimsimnabene ripengrang ne, agre satsimode pulang jrongskana am·pila, maina iarangde ojon ong·e satna nanggiparangsa ong·a. Mo. Ian dake satatbo. Oke. Ian dake simsake name tarie ge·aibo, name silsile balaigen, na·simang pulrangna silsila silsila ine ninga, na·simangni nokoba daken silsilaigen, apsan daken namaigen. Na·simangni simsakna gong·aosa pangchakaia aro na·simangni on·na nangarangko nama gita on·aosa pangchakaia, unode silsile bibalaigen mo. Ian dake bibal kugijakrang donga ong·ode uarango satatbo aro a·salrangko on·atbo. Iara pink colour ong·a. Pangsagipa. Ia bibal kuja da·osa ritim ba·enga. Mo. Dake bibalatna man·a gita ia gapchipile bibalaigen. Dake satgenchim ong·ode dake na·simangni pulangba dake gappile bibalatna gita man·aigen kosako. Ian dake kosako bibal gimin ia mija bibale bon·anggiparang dongenga. Ia dakgiparangko na·simang cut ka·e galatna gita man·gen. Kenchirangchi na·simang iako name cut ka·e galbo. Gital je dakode ritim ba·na gita, indin bijak bri donggiparangde, ga·tong bri donggiparangde bibalja mo. Kenchirangchi cut ka·e galbo, ia dakgiparangko name name ke tarie donaibo, unode name ritime, gital gital ritime, gital gital bibal ba·aigen. Ka·machiba nanga gita ja·dilrangna angni agangipa mesokgiparangko na·simang matchike a·salrang baksa brine on·ataibo. Unode namname silsile ong·katbaaigen. Unikode da·o ia wachini somoi bibal tari ong·baengaha, uni gimin ia bibalaigen, iara pink ong·a. Namen sile bala. Aro mingsa gitchak donga, ukode anga den·e gala. Gitchak, iakode anga den·kimaha, maina agre ia changrongaha. Uni gimin iko den·timjok, iaba da·o bang·e ritim bajengjok dakpile. Mo, ia da·on nambaaigen, aro da·on an·tang ga·tong briahajokode bibal ong·katbataigen ong·inoba. Ia gitchakgipa ong·achim. Na·simang brena bang·en am·tokenga, indiba ja·mano man·gen anga na·simangna jawaigen, iakode gipin somoirango jawaina gita namja, da·o wachirangose jawaina gita namaia, uni gimin da·o wachiose ga·tong bibalakosa anga briahajokosa rasoteming jawaina gita man·gen mo, uni gimin anga jawaiba donna gita am·enga, uni gimin na·simangba brena ong·barang dongode brena gita man·gen. Anga na·simangnaba watatna gita jotton ka·enga, na·simangba re·baerangba ra·ena gita man·gen, mendio contact man·ode man·aigen. Mo, uni gimin na·simang bang·e chinta ka·na gita nangja, na·simangni nokrango gape bibalatna sika ong·ode man·aigen ja·mano. Uni gimin ripengrang, da·alnade ianon dontongainaha, videorang ro·angbengaha. Ian dake wachini pulrangkoba na·song ge·e simsaksona gita man·gen. Ia petunierangnibo mikka waeming dakpile nosto ong·tokjok, minio silpebete na·songna mesokatgiparang. Iarangni seasonde batangaha, iarangko bitchil collect ka·ani, ka·e donanisa da·o ong·aengaha. Mo, ripengrang, ian dake na·song iarangan, iarangko na·simang da·o ia wachio sile sile bibalatskana gita man·gen, ian dakgiparangko. Nitoe bijak chatatskae tarie noko donskana gita man·gen, wachini pulrangde iarangan ong·a. Aro ian dakgipa aski pulrang, iarangko na·simang simsakna gita man·aigen. Iarangniba anga ja·mano video tariataigen, iarangna mai dakgiparangko on·na gita nanga, uarangkoba anga aganatna dong. Uni gimin hai ripengrang, da·alnade angni videoko ro·angbengaha, anga iano dontongna. Na·simang angni videorangko chakchike nisoengani na·simangko mitela, aro uandake na·simangni dingtang dingtang commentrangko man·soengani gimin anga kusi ong·a. Aro na·simang maiba problemrang donggenchim ong·ode na·simang angna commentrangko ka·e skana gita man·gen. Aro na·simang maiba uigijanirang, maiba neng·nikanirang, na·simangni noko maiba dakna nanganirangko nikgenchim ong·ode na·simang sing·atna gita man·gen. Anga na·simangna mesokatgen aro aganatgen, uan dakgiparangko. Ian dake da·o ia infection balengani gimin iarangba sile balenga ia infection ong·a. Da·o iarangni giminba anga ja·mano tariatna gita am·enga ripengrang na·simangna. Na·simang ja·mano nikangna gita man·aigen. Iarangko jawai donani da·o wachio rakkianirangni gimin anga na·simangna mesokatgen mo. Na·simang mikkang changrango nisona man·taina gita na·simang na·simangni video-o angni channelko man·sona gita subscribe ka·e donatbo. Jedakode na·simangni angni video tariahan na·simangni mobile-rango video man·sona gita aro bell icon-koba dabae donatna gita gualpanabe. Jedakode angni watatahano na·simang joljol man·sona man·a gita mo ripengrang. Uni gimin ripengrang, da·alnade iasan ong·aia video. Uni gimin mikkang chango na·simang sengsobo, mikkang chango anga watataina dingtang tricksrangko aro dingtang pulrangko simsakanirangko. Uni gimin da·alnade iasan, nisoenggipa sakantikon mitela. Pilakan kusi ong·e dongbo, dike pulrangko noko gisik nange ge·bo. Aro pul bibalrang dongode gisiko ding·genchim ong·oba, pul bibalni name balarangko nikgenchim ong·ode, dakarangoba katchaeming mande an·tangtangna kusi ong·pilaniko man·a, aro an·tangtangni problem-rang, da·odike tension-rangko solve ka·na gita man·a. Iarangko rim·rok dangrok dakeba jamangna gita man·a mo. Uni gimin dakaba kusi ong·na changgiparangde, indike kusi ong·aniko man·aia. Na·simang kusi ong·e dongchimbo. Noko pulrangko gapatbo, aro salanti an·tangtangni nokrangko nitoe rakkibo mo. Iasan da·alnade ripengrang, pilakon nisoenggipa sakantikon mitela. Mikkangchango an·tin gipin tricks-rangni gimin, gipin video-rangni gimin niangna, gipin pulrangko tarianirangni gimin niangna. Anga ia dingtang dingtang pulrangni giminba mesokatna gita man·gen, ia skie pulrangni giminba. Mo, mikkangchango an·ching niangna, da·alnade iasan, bye bye.